Assalamu alaikum. Arekkán hotá baki táke, AR group or through hóbor diriya, az gori de asé RSO. Ela RSO r nam beci furer. RSO r nam de asé beci zagar mazé gobai ar de asé ede maijje de, ede video mazé hoódde asé RSO maijje de, honkoi zargoi. Hone maijje de, hon manúice maijje de nam no hoileyo, hoóde RSO maijje. Gobai zetará de video ókkolor mazé. Ín onora yó dekór RSO r báiyain de. Te RSO r murubbi ólore hoito saidde, hás gori. Ín request hísafe hoóidde. Onora meherbani gori de asé camp or mazé zin maramari gorer ín clear goró. Onorar fuain, onorar nam diyóre fuain zin uçer, zin de asé RSO buli hoi uçer, zine de asé camp or mazé marer, ín bon goró. Uttú dóra nise foijjonto fán zimma do. Commander ottú commander or nise honnú asé, híbar nise honnú asé, héndilla zimma do. Honíkkare maribólla order dite híyan córiyotor ziba team asé, íbattú fusár loibólla. Ar de asé héndilla camp or bútore honóggua insanore kotol goribar jaiz no dibólla. Addí báñgibar jaiz no dibólla. Kiyólla híyan asé, hókumot asé de dec dátalla. Ín onoráttu gorí diya foribó. Ar zodi ki no gorór, endilla zari asé óile, onora yá suke dekór. Asia Times or mazé, oinno oinno hóboror mazé, aga gura, beggílla, ARSA, RSO, e duwá nam fúañti fúañti lekí aga gura. Tabbe lekíleyo fúañti de, hórabe lekíleyo fúañti de, criminal mazé lekíleyo fúañti de, maincé de de. Añár lekár mazé, añár habosor mazé, otóba AR or habosor mazé héndilla ARSA, otóba RSO, otóba honóggua tonzimor nam lekíyore bodnami no gorí, no yó gorí. Montor ekkán ki mocuwara di zai, hámica koumore ze dud diya fore, beggíne de. Yá yó yián ekkán mocuwara. Meherbani gorí onora ín bon goró, onora inquiry team rakó, onora investigation team rakó. Hone RSO nam dóriyoré nize RSO kuwalai hone maijje goi de. Ar RSO r bútottu hone zaiyóre ham yián goijjé de, táile hone goijjé de hín uçí aiyé fán. Ar noóile baáttu goille baáttu hone goijjé de yián uçí aiyé fán. Ede hókumotore zai gosái di fare to. Direct ABPN ore gosái di fare to, ze mari félaiye tare, ze mari félaiye de manúic asé ítarare. Montor ítara dáibolla zaga faile, murat guli zaga faile, RSO r mazé saiya faile, ARSA r mazé saiya faile. Tóile héndilla, héndilla ói zaile keén óibo, manúic ínore hókumote dóri no faribó, Bangladecor hókumote. Tóile saiya no fa foribó. Katil zin asé, katil goríbolla honíkkattú honó jaiz nái. Toi héndilla ARSA ttú yó de asé dóra foribó. Zodi ki héndilla no goille, no dóille, onora RSO r nam loi uçer, RSO r nam loi gore, no dórer, no uçer óile, bumikka zaiyóre yar age ARSA re Bangladecottú keén goijjé de yián deikkó. RSO re 70 ek bade 90 mazé keén keén goijjé, RSO re hoçé hoçé lorai, hoçé hoçé zaiyóre hondilla gorá foijjé RSO ttú 90 bade. Zaga no fade. Toi yá yó amotto de asé moka faiyó de ín ar no faiba. Mumika moka hárai félaiba de ín suke dahá za, Saradha guttu beggílattu dahá za de Bangladecottú arekbar RSO hoóde tonzim ibár yó. Óde óde de asé ibár yó de asé ki goríbo? Loraibó. Toi átalla hoóidde beggín bana Bangladecót zaiyóre Bangladecór hókumot loi boni no faron, niyai mutabek, insáf mutabek, tonzimor kanun edde ain mutabek tonzim solai no faron óile, tóile tonzim híbaye tonzim híbar baáror maincóre keéngorí solibo? Ze honó uggúa tonzim age nizor tonzimoré soli fara foribó, tonzimor bútore akida táa foribó, húdud táa foribó. Húdud nai, akida nai. Hónko dóti gile siyasi hódiba, siyasir lain alok. Mondo tonzim hódiba, tonzimor sistem uggúa asé. Sistem sára óile tonzim híbare, zeén niki Bormar militeri sistem sára, kanun sára, ain sára, zaré mone hoó taré maregói, guñça fararé maregói, guñça toónoré furai dibói, pablikóre maregói, zaré fa taré dóri óre ziyólot dógoi. Héndilla híndilla zodi ki de asé tonzim óile, tonzim híinor uore de asé ki, duniyar mazé honó uggúa insane kobul gorí no fare, na honó uggúa hókumote kobul gorí no fare. Ín beggín onora zani faró dóti gile. Ar kanuni kitabor mazé yó kobul no goré, Kurani ainor mazé yó kobul no goré héndilla. Tóile hísabe hámaka kitab foribó, kaida, húdud táa foribó. Ar no tákir, bicí deri tái no faribá, bicí deri tiki no faribá. Yían dahá zadde news ókkolottu, onora news ókkolor mazé goli só. Ar mumika endilla maramari kotala kotali óibo de yíanor mazé yó oinno maincé yó dhak der. Activist yó Onora deikkó, zetará niki Argentina court-ottu dá case nelaiyé, tarár statement-or mazé dá likí diyé. Te endilla endilla ya, gomor borbadi gán aibó de muúmikká. Ótote borbadi yala zendilla asé, héndilla zulumor uore zulum. Zulumottú baso, musibotottú baso, misá hotáttú baso. Zetará niki misá hotá hoór, jútha hotá hoór, ítararé zedún niki tonzim ól asé, miliciattú hoór óile, miliciar mediar mazé, tóile miliciar mazé asé de activist báiyaindóttu, fulicoré hoiyóre manúic íbaré de asé inquiry goráiyoré nizam mara baa foribó. Héndilla Saudi Arabor mazé goillé, Saudi Arabor mazé asé de tonzim ókkolóttu, Saudi Arabor mazé ze YouTuber gorér misá hotá hoór, híbar zoriya 15,000 maincé dekíle, eçé de asé WhatsApp-or mazé tolmol ói zagói. Maincóttu de asé, fúniyoré de asé, boóut dhoilla neeli zagói galottú, ziyánor duara de asé, hákikotottú manúic dure foóñsi zagói. Te hétolla misá hotá hoódde híanoré rukó, hás gorí YouTube-or mazé, YouTube soladde héntu, kiyólla héntu supply óiyoré eçé social media mazé gorom ói zagói de, giyar mazé WhatsApp-ot. WhatsApp-ottu gorom óiyoré baade héçe yó kessú foóñse udún. Te hétolla montor gujja héçe. Kiyólla héçe WhatsApp-or mazé asé de 200 300 maincé saá de. YouTube-or mazé 15,000, 30,000 maincé goríyoré saá goi. Golot fehmit mazé fori zagói. Misá deikkó, golot deikkó, fitna deikkó. Tóile yíanor mazé tuáñttú zanai doonnán zimma asé, musolman hísafe. Manúic íbaré mana goronnán zimma asé, nofúner hókumotoré zanai doonnán zimma asé. Kiyólla hókumote hoódde ham yían nogoríbolla, híanor zoriya kiyó hókumote zane gunár yó, Islame zane gunár yó, fitna hoóde yíanor zoriya, misá hotá hoóde yíanor zoriya, koum híba misát fori zagói, koume behokkán lon nofá. Hóbor óile hóbor ówa foribó, sóiyi ówa foribó. Toi ei diyan cis inoré onora taid do, ei diyan cis in zodi control gorí faijjó óile, ekkán misá hotá, ar ekkán kemor mazé maramari gorér, manúic kotol gorér, manúic mari féler. Ei diyan cis control gorí faijjó óile, incállah, Rohingya koum íba zeddúr koum íbattú súlluk ói foittó, héndilla ekkán súlluk óiye dé, héndilla nozoriya loiró ham óibo. Ar súllukor rasta bicí dure no tákibo, bicí dháke foóñsi zaibo, incállah. Toi yián fottí uggúa báiyaindór hañsé request. Ar honíkkattú búl buzíle maf gorí diba. Toi ARSA-r moksud ekkán Rohingya koumor hók loi don, Arkanor zominor mazé protection don, ARSA-r moksud ekkán Rohingya koumoré hók loi don, Rohingya koumoré protection don, Arkanor zominor mazé mozlumoré protection don. Toi héndilla zedún niki jamaat asé, beggúnor moksud hé ekkán, éanor zoriya beggún golet de. Hétolla híanoré hifazot goríbolla, híanor uore mui hotá hoómot de. Honíkkaré forok nogorí, na honíkkar loi guccá ói bodhilla gorí inzam di no. Suke dahá zadde héntu jinis ei diyan yián bon gorónan bicí behétor óibo. Ar noóile bon gorí nofarór, onora Malaysiattú yó nogorór, Saudi Arabot asé de ítara Saudi Arabottu nogorór, bon nogorór, misá hotá hoódde ítara social mediar mazé, hás gorí YouTube-ot. Ar Bangladecór mazé RSO zodi RSO-r nam loi manúic marer, kotol gorér, ARSA-r nam tuli der maincé, híyan ARSA-ye maijjé buli hoi, zodi ki hone maijjé dé, manúic maijjé dé íbar nam tulté hoi ba keme keme. Híyan elan diya foribó, honó ekkán kemor mazé honó uggúa maincé honíkkaré marilé, maijjé dé íbar nam hoibá, hon blokor, hon zagar, hon iyar. Híyan elan diya foribó. ABPN-or through hoi diya foribó. Leader samaje samaje hoi diya foribó. Take mozlume insáf fán, ze manúic mori giyói, híbar bafmaye insáf fán, híbar bái boinainde insáf fán, híbar egana guccí insáf fán, samaj iyanor mazé asé de maincé insáf fán, ar de asé kanunor de niyai de insáfor mosolar mazé insáf ó fán. Tóile ze manúic mari giyói, elai bái dár goi, eçé ARSA-r nam dórer, ARSA-r nam dórer, ite maijjé de, toni boi maijjé de, maijjé de buli hoi, raite de dine galagali soler montor. Ze manúic mari félaiye, ze manúic mozlum ói giyói, ze family wa mozlum ói giyói, ze koum wa mozlum ói giyói, híbar insáf fán nor. Ze maijjé te dai farar ói giyói, noile eçé asé. Endilla no fán. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.